Ite aronü, Tsingrangba yu khüdu, ihsa müchangnü, khinyere, atsüko, Bible irütinü, Nengsekhi, yareba thro, tsü khangthunung, kihchire, Psalms number 46, Nengsekhi, yareba thro, Psalms number 46, English, ko apa Bible khangthu konü khinge tu phamüling mütsanung ako ihsa müchangnü arüh khüdulanü asang verses 1 to 3. Nengsekhi yareba thro Psalms number 46 verses 1 through 3. Ihsa müchangnü khangthu khangla pümkonü Bible kirütinü hita khire. Tsingrangba ihsa zikeh chah kore. Changchila ronung lede rungnüm lile. Hütsünü limih shüchinge ko azongti kihcha asola chochonge. Kihdi rilong charo khonge ko hütsü khu azong shüchinge ihsanü müchanung. Tsingrangba yu khirü apüm abinü mütozah müwajüng. Ihsa müchangnü Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse chonü. Nühnü Abüdongba te tu tsataro hütsü yonü ihsa müchangnü adesü thali dangkhidangnangre. Amüiba. Uwa. Nühnü ihrü lasih king khangduchang. Amnünü jingkangchang. Ako nü chahnü amüwanung. Amülangu nü nengse hiba amübü changka mürode. Yüpnge nyeba. Tongkhu lümlong. Tsere tse shisohba. Nü yu mükhechochehba. Lango dusü amünyi along müzi likhangla. Hütsüri apüm khyamüi bejüba. Achomang Tsingrang dunü. Ihrü langnang trong rükungba. Sure chingcho dangkhidangnangre. Uwa. Nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Thali ihsa müchang Bible khichocha müchike adesü ihnü asi azengtachola Mathi mükyüba müya atsiba Budhbar, Wednesday, romang hilanü changta liko chenge changtanung lanü aikya khyachenü ihsa te changtako ako hütsü continuation arorüh nengdang la nyichowünung mükapnung Mathi mükyüba müya arüh asang lanü hita khi chowünung nühnü nyitu yang. Jisu Olive zong la pümde monoti tsü abi yang rangronü tsingdhingcho. Hi atümung khode tikehnung ihrü te yong ko nü ronung ko limih changkanung bekhyah tu amüdhethsa linung. Jisu-nü lalingcho müzang ko sükhyangsa nührü tathsayo chasoh. Nyitsarü adrongnü I nengla ronü yonung Messiah tsü Ih-e ko arühnü adrong thsayo chanung. Nührünü amünyi ko ashula khata yua yuchinung ta müsi tarocho. Hiri tikehnung ta hütsü achangka mah. Khi jowade lang baba baba adrong tha lile Tsingrangba-nü ayuchirü alaa müwajüng. Ihsa hi achangka shang khüdula ro lile ko ihsa apümnü lede chore ako lede nyichore. Tu mülüm lide shomang UCD baba lala müza mükinü tsingkhi nyübong ronung lile ko yonü roko. Ta shomang mübü khanglang khürü yüpchonung kohle, khürü müyüpbenung thsanung kohle, müdüm müdüm la tsingkhi nyübong shurü rangcheh ronü I tala cho asang likonü la khütang tsü re tsunung epü Jisu müyarü. Khyamba khu, ihnü lümko cho asang lide I züdunung ako anyünyü asang sang. Parita yanung tsü trah. ore choli. Ta atsuli ko thsanung nungba, müsikyang yachoba, shomang, müba khanglang, apüm müpnü abejako. Hütsü thali, khyamlinungba, linglinungba tue. Hütsü kyo kushirü adrong thsanyang joko, hütsü kyo lang adrong thsanyang joko, hütsü kyonü phamüling adrong mütoko, ako hütsü amünyi la shomang aikya tikehchoba tue. Khürü nengdang tu mütsa colony la, Dimapur town, mükhürü la mii yusi khyadade, ihrü colony la la tsingdu aikya rocho mah mürorüba, tange Naga gaon la, khüdupinü amüla roko, ako hütsüta yangbiba langsü tikehko, mütüm mütüm la, hita yo lile, Jisu Khrista-nü monoti te, apüm la mah ta mütüm mütüm la hitari khiyu, ako hitari tikehnung, yucho yucho, yanglinü yangli, hitari tikehnung ko, ako hütsü exam bekhyah atorü atsingurünü suggestion jücho kyo, question thüro ronung likhang la question thüre. Hiri hiri yangchi yangdanü, hiri lanü tsingdhingnung kohle ko yocho kyo Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa yang suggestion adela hieko hieko ko rosohrübai. Hütsüeko yudsirüti nengdang alaa müza mükinü ako ihsa atsiba Wednesday, Budhbar romang sü changdanü roko. Ihsa bekhyah la du mah tange atsiba lanü tikehko aronung tashila, ihsa yang phamüling roba hi tsü asi mah, ako ihsanü müdhe lile. Phamüling roba hi ijü suro nyümongnü tikehba kong la müzüdu tashi, kong müchi tashi phamüling lümdanü alongri tsü rodu ronung. Sünüsü ih yangla ihrü kukhi yang ihrü mülung yangla hiba phamüling tsü tarosoh ko yonung alang mühle, khüta khüta nge müpehjünung e rodu ronung e. Sinyati mübürü yangsü ronung, yudsirü yangsü ronung, amüsarü ade, akhümcho atsapti nguba, ninglang mülakeh khüdunung, yingyarü yanglangsü, khüta khüta, phamüling lümdanü alongri tsü ronung, ako hütsü shirü riri. Ako ihsanü hiri phamüling rode, hiri lümdanü rode, ako khüdupinü ku apüm müpnürü roh-i, kyatarü roh-i, yua, baba baba yuchide, hiri khyamüi bejang, hiri lanü khümchong, ako hütsü roh-i la tarosoh ko dangkhidangnang kihchiba tsü mülang mah, hütsü yuje tue, akhyaba tue, ako hütsü khyanung tsü atsalang du. Tange khai ihsa apümnü ade azengtacho nengsekhi yareba thüro lanü khiko. Hiba hi khide khüta khüta nge phamüling tsü ronung e, tange hiba phamüling ro ringto yanung tenü la, hiba phamüling la tsü, hiba lümdanü la tsü, khode suro amütsa mütorünang, hütsü lümthing to yanung tenü la, Abüdongba Jisu Khrista hütsüba phamüling la nüyong. Abüdongba Jisu Khrista tsiyong, lümthing du ih hi alimih tsü thirü, ih hi khüdupinü alirü ade khingrü, tange ih mükükyüre, ih khütanungre pü, akang ayong lümthing yachoba, khode alimih tsü thibong. Zakias-nü Khrista nü yocho. Khode Abüdongba Jisu Khrista apu kula zaro pümcho. Abi phamüling lümthingba apüm changka pehcho. Ako limih nyitsarü yola sü alirü ade khingrü. Ako akhümchorü yola sü zehcho. Akünyang tsü hütsü. Hütsüeko nengsekhi yareba thüro la yocho kyonü, phamüling rode, lümdanü rode, atsangtsi rode, tsikehcha tsü aparü mah ta Abüdongba Jisu Khrista. Abüdongba Jisu Khrista-nü khode nü yang phamüling roro. Abüdongba Jisu Khrista-nü khode nührü yang hiba lümdanü ko alümthingba alongri nührü yang roro hütsütade nguchi amüla nguchi dikehre ko Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Ihsa apümnü thsameba khüdu tsü ihrü yang phamüling tarosoh, ihrü yang alümthingba lümdanü tarosoh, ihrü tsü du yoba jang, ihrü kukhi ihrü mülung yang, hiri asoba tsürü phamüling taroso he ko khyare. Hütsü thsamere ko yorüba mah, ta alimih la lirü tsü, khüta khüta nge ihsa hila chünye, yudsirüti hitoi jingbamba sü. Nyümong khüdu kümüteo, ihnü chomerü mütsakhang, chünye ihsa hila nyitsarü hitoi pümba hi, kang thanyang lide la, mülibenung ko, mülinung. Asi surorü, tsuzarüti, shizi kupümbenung ko le ayonung mah ko. Ta kang thanyang ko rore lide, ihsa müngutabenung. Asüba limih la lirübai, hütsüko, asüba taroso, mahkhang phamüling taroso, ko yocho denü la. Tu tu thsange ronge sü Abüdongba nü yola aronü hiri apüm tsü kohchehbanung tsü. Ako dangkhidangnang kyo Abüdongba nü yoba hiri phamüling la Abüdongba nü yo konü Abüdongba te aro tsüba tsü atsawe. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Nü changnangba alongdi müliba atsa amütsa khüduba, müi kula nü yochaba, ICU la, mahkhanglang, alongdi müliba la nü fü apüm la, rangdeshenü rage khangba lide, nü la siking la, hiba atsa lanü khümchong, ako yocho denü la, Khrista te aro, hiba hospital la ihnü te aro mungre ko. Hiba hospital, hiba müi kula, hiba cabin la, hiba ICU la nü te aronü Abüdongba ih yüpchore ko. Ako Abüdongba te yong, hiba phamüling la nü te aro changta, hiba phamüling hi hire ko nü te aro changta. Tunüo roriri, atsa arüh tsü, lümdanü tsü roriri, shirüriri, ta hiroh-i suro khüdula, künyang longphinü, Abüdongba Jisu Khrista te nohlüm mütsa khyünung. Mathi mükyüba müyala, achangka nyümong rode, amütikehnung, apüm tikehnung eko yoba tsü, ichünü ade dashila, thing müthehchade, mükang müla, hütsü amütsie. Khüdesü akünyang ko arüh lithro, mahkhanglang arüh kukhi, arüh yanglih lala, arüh yucho lala, hallelujah tsü künyang du lileba tsü yusiba tsü müyuchirübai. Tange, müke mükhuda hitaile, yanglinü yangli nyümta lele. Israelrüti nyümba, mahkhang la yucho yuchorü, ichidaba, yangli yanglirü ichidaba tsü, adela zakoba paper la, mahkhang la social media la, newspaper, radio, television yusi la, müyuchirübai. Ala amütsau tu, ala adiu tu, ala arungnümba tu. Yuchirübai. Ako hiri yuchide, khüta khüta nge ihsa lila, ako ijüba nyüminü nyümong khüdu shirünungba, tunüo achangka nyümong rode khüta khüta tikehnung. Hütsüko, ihsa apüm nengdang, hiri arüh lila tikehrü tsü tatu ko yanungba mah ta hi Abüdongba, Jisu Khrista-nü suggestion jüba, khode nü ronung ko monotinü yocho, ih ronung tsü ipunü mii mümüdhe. Iyu Tsingrang tunü mahla ipunü mii mümüdhe khangla tangyang. Hiri, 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 hita tikehnung ko. Hütsüko khode hütsüri tikehrünang, ih ronung amünyi chile ko nührünü müdhenü. Müza mükinü khodu yo lile, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hütsüko, hiri phamüling rode, ringkhang, trokhang, phamüling, lümdanü, linung tenü la, Abüdongba te aronü hiri phamüling biba, künyangnü, longphinü, akang asila, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa bekhyah benung. Abüdongba jingte ihsa hiba phamüling lanü, ih akang ala külüpchijüre ko ihsanü yonung, tunüo hiri phamüling khunü Abüdongba-nü nguchi atsa nguchire. Abüdongba Jisu Khrista te du ihsanü yonung. Hiba suro ko hiri yusiti rode ala müza müki, yutila ala tringtringnü. Nü anyüpiu ronung liba tsü adela amünyi chile he. Nü yanglang ronungba amünyi chile pü künyang longphinü Abüdongba te shangrü thsaba la ala münyi wonung. Ringba, trüba, tuepü ihsa lümdanünung. Tuepü ihsa phamülingnung, nyümong khüdu süriri. Nyümong khüdu phamüling tsü roriri, mütoriri. ENPO, atu, tu mütonung. Election nengdang phamüling lümyachoba, akoh ngu thamko. Tu athongcheh khyako, kohchehko, sünüsü tu müyo. Tange, chünye tinü dikehba adesü atu tsü tu step, tu phakyu khyünung, ko langnürüti, adesü hita tu phamüling lile. Ihsa phamüling apüm Khrista khehla biyojüba. Hiba phamüling tsü, ihsa limih shutsa tunü kohnungba, limih thoshe lümlong tu, bichinü nguchirü mahla, kamatio, ihnü chomerü mütsa khangla. 90% nü, tsila, kurenü, limih shutsa la tho lümlong bichi todarüba mahla, prayer and fasting, ako Jisu Khrista te lümlong chingnü nguchirü la, kamatio, ihsa yola, nyüthüreo du zehnungko. Ihsa nyükhulangrü, tu khüta nguchi tsiyaro, ako ngunung ko bekhulang khüta wünung, nyüthüreo dunü, shulüm thüreo dunü nohlüm kyoyanung tsüo. Shulüm kure, tsila shulüm kure, limih shutsa la tunü ngusohta, limih shutsa la tunü yota, limih shutsa la tu tserü tangeang. Mükünyang khang, mahkhang müthikehba yu yorüba mah tange, limih shutsanü nguchichola la adrongbi achang müchirü thsachonü. Hiri phamüling lümbanü, ihsa yucho nengdang, hitoi phamüling rüba, ihsa hütsüla wü, pantsaba la, khangdiba la, müze atüzita. Tange ihsa parü mii lümthingnü, ihsa parü nyitsarü hitoi phamüling akang khakujücho lide. Ihsa hilang thing, Western lang lirüti Sangtamrü, khang turoh-i khüta thsanung, wo tsü shingnung müshingnung, shingkhang la, ihsa yucho mütorüba mürang. Adesü müshingkhang la, hi nührü i ENPO, mükya mah ko, hi parü mükya e ko ko parünü yonungba mah, arüh tenü la adesü ihsa phamüling adiuba, lümbanü adiuba. Adrongbi ihnü amülung yola yoroba tsü, ihrü hiba Dimapur town la Baptist pastor ti 70, 80 ta shilile. Ako chola ihrü khüdubi shibülungnü fellowship khyüre. Hitade, arühtinü yoba tsü, nührü khütang müküp khuda yarü tsü, nührü hi khülikhonü la foreign rü kangpehnung mah do. Ako yoroba-i. Aro dikehrünü ihrü te, nührü foreign rü kangpehnung mah do. Khang nührü kutsü khütanung. Ako nührü alicha tsü khütanung. Talare ta, yuje ta, ihrü singwa yongde, hita thapta pümre ko. Hütsülang khüdu müto tange, ihsa phamüling tsüsü lirüba tangeang. Yudsirüti, hiri apüm tsü Bible la Abüdongba Jisu Khrista apunü, achangka nyümong rode, mülümba, mütikehnung liba apüm tikehnung ko palu shidüm ro mütonung. Hiroh-i suro ro mütode, ala khakujücho, ala dangkhidangnang, Khrista te aro nohlüm khyünung mahla. Limih shutsa tunü nguchichola amüko ngure. Phamüling apüm Abüdongba Jisu Khrista te yong. Roriri, ihrü yang taroso, ako yonung tsüla achonung mii mütsa, changnang müko müro yangrü müngephe roriri tsü. Yangrü taroso nü, asüba tsü, asüba limih la lirü tsü roririnung, tange asüba taroso ko yonung mütsa. Bekhyah zingshing kutsap yoba changba yonung atsata atsalang, tange süla roriri ko, bekhyah nyümong atsa müwajang he, amütsa nü la tatikehso he, Abüdongba te yonungba, kihchinungba, ako hiri lümdanü phamüling rode, hiba phamüling ko, ihsa kukhila, ihsa akangla, lango khüdu tikeh, ala khakujücho, lango khüdu tikeh, ala Abüdongba te shangrü thsanung, Abüdongba Jisu Khrista te, hiri phamüling khunü, ihrü Sangtamrü ala mülichisong, hiri phamüling khunü, ihrü ala amnüla tikehjang, hiri phamüling khunü, yutila ala tingtingnü kangsong, hiri phamüling khunü, ala anyichehba lümlong zikehsong, ako Abüdongba te yonung atsata ko atsalang, ringto pümcho tenü la, hiri apüm Khrista te yonung. Hiri phamüling arangcheh roba khunü ihsa amülichi arangcheh ronung. Tunüo Isaiah 43 arüh 2 la hita yonü lile. Nü kih aso khu kehde ih nü te linung. Chongchanü nü mümülümphanung, nü michang khu tside nü mütrüpnung. Ako Isaiah 43 arüh 2 la khütang tsita Abüdongba Tsingrangba-nü nü kih aso khu tside ih nü te linung ko. Tütünü, türingnü, chongcha rode, chongcha tsünü nü mümülümphanung. Hiroh-i tu lümbanü phamüling tu kukhila, thelanyü kala phamüling münyichehtaba, tsuzarü kala phamüling münyichehtaba. Aro lirü kala münyichehtaba, hita tu rünü mülinung, tangi hinü mümülümphanung, ihnü nührü khyang ayingya, ihnü nührü khyang atbachi, ihnü nührü khyang lang amütsa, amüza, hiro jünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü tronung, nyümong mükhu rungnüm ying yachonü, mütrah müringba tu roro, Abüdongba Jisu Khrista-nü, michang amütsanü nührü ro ko tinge, hütsüba michangnü nü mütrapsohnung tsü, ihnü nü khümki yoba jünung, ihnü nü ba tsü khümcho yoba jünung, ako Abüdongba Jisu Khrista yang tu, amünyeu, amünyeu wünungba ihsa yudsi arungnümba linung. Hiri apüm rongre, rong ta Abüdongba, iyola li tashi, atünung aringnung tusü müleko, ako Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te yo lile. Hütsünü, David-nü, nengsekhi mükyüba sangla, hiri ronung thsachonü, ih asü amürarü khu tsinge, ih tusü mütünung tunüo Abüdongba, nü ite lile. Nü ih sanyarü. Nü ih sanyarü. Asü amürarü khu tsinung tsü. Ronung tsü. Tangi ih tu mütünung. Hita tu wünung. Tunüo nü ite lile. David-nü yo lile. Abüdongba Jisu Khrista nü phamüling la nü yong. Nü phamüling apüm Khrista-nü hitronung. Ako abinü lang nünung. Khode ihsanü riwürü nguchi akhi 16, adikehlanü khicho würünang, alung yapnung ako akünyangnung yuse arangcheh Paul ko Silas nyüchah dikehcho bekhyah adrong la ihsanü khi rore. Hütsü romang, hütsü bekhyah, Abüdongba Jisu Khrista nengla müküpnü arühnü tsingyucho, ako abadu mah, tangi amünyi nünü bichirü, kulilarü khüdu, khüdubinü amünyi nünü bichirü tsü, adrongnü wü abükyü te ihrü suro tu, yosoli, yosoli, sako amünyi tsünüsü bichicho, sako amünyi tsünüsü mishasohcho, ako Abüdongrü tsü khütang jingcho yachoba. Paul ko Silas nyünü, tsingyu lasih thsamülasohde, arüh income source, kuthsilang roba yadi becho. Hütsüeko Roman sipaiti te yoba, Paul ko Silas nyü rangnü, akhangdi kulasü, ayong langba, asoba la khangdi yoba choe. Hütsütade, anyünü hiba phamüling la, aya, adela, Jisu Khrista khyanglangnü khangdirü tsü tatu yuzi mütsa, adela, hita tunung ko, anyünü khanglang müsheli, tangi jail ku, ayong langba, asoba la yoba nye, anyünü, dangkhidangnang, khitsa, amüyong, Abüdongba nengsenü wüde, Abüdongba Tsingrangba-nü, hütsüba jail kula, alongdi müliba, tolunü, jinjernü, rako licho, hütsü apüm Khrista kheh la zerü thsachonü, khode khi thsacho, khode dangkhidangnangcho, thongyingnü, hiba khi thsaba tsünü, hiba dangkhidangnang thsaba tsünü, dangkhidangnang khyaba tsünü, Abüdongba Tsingrangba yanglih khüdu chicho. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba dangkhidangnang tsü khümchehcho, akonü la, hütsüba limih düm liba apüm thi shachi shanü jücho, jail ku apüm shanü jücho. Arüh kheh raba licho ise hütsü apüm tonü jücho. Kukhang ako khiriki vendu apüm khangthu bejücho. Nye müyangcho. Arühnü la anyarü atsa yo papa ama ayong tingting yacho ta khitsa dangkhidangnangba tsünü hiri kohchehcho eko. Hütsüba dikehba ringtonü mülita Paul ko Silas nyünü, hi khunü Tsingrangba ala sanji hechisohnung, hila pümcho nengdang, hi dikehcho nengdang, anengse jüreba khyaba linung, ako hütsütade Abüdongba Tsingrangba nguchi tsü adiu nguchichoe. Khodesü Tsingrangba yuse münyichehba, mümüdheba lichoba, jail kula rorü apüm khüpnü la mükhi mücho bichicho, hütsüla jailer adiuba, alongdi mühle, jail kula khangdirü apüm tsikoba, apu jangjang thsa, thsasenung yachoba, Paul-nü, hai, adirü, nü jangjang ta thsakehnü, ihrü süsü mütsiko, ihrü ta kyashang pümle. Hütsü yocho jingjingnü, Tsingrangba mümüdherü, Jisu Khrista chah müyudsirü, lasih thsamülaba, khümchonung nengdang adirü, ihrünü tu nguchinung. Nü phamüling rode, Nühnü hütsüba phamüling Khrista te aro khyüchode, hütsüba atsa apüm ih Khrista yola aronü tsangnangreko, Khrista yola aronü ICU la pümreko, Khrista yola aronü hiba phamüling khyüchorepü, nühnü anengse jüde, aparü khüdu lasih thsa mülarere. Nü kyangba ko nührü kukhi la thsayahiya nguchiba tsünü, aparü khüdu nengdang la Abüdongba yang ala nororere. Abüdongba Tsingrangba chah yudsicho, arühnü khaku jücho tsuba yongba la rüsenü, yuje la Tsingrangba du tsü ihrü khümje jübong epü mübüchonü, Daniel shangrü arüh asang, michang la tachoba bekhyah apüm la ihsanü yuchire. Daniel arüh asangnü ringto, ihsa asang müling, hita khingchirangba mühle. Hütsüla züdu, michang thanye binü ala thsaba, arüh asang khode hütsüla tacho, hütsütade arüh asang künyang longphinü khemaretaba, tsochinü michang yonglang khi thsade. Athingrünü la, ako sübaitinü la, yangthsarütinü la, ihsanü nyüh asang du rangyo chacho khali, nyümüyü tsochi yangu, arüh asang tenü adesü amüyauba tsü jingkhi athu khyaba turaba, arüh nge kacho mah arüh do. Hiba phamüling la lide, arüh asang ringto, romi mükham, Abüdongba khyanglangnü hita khingchirü mah pü arühnü mütrah müring. Tange tu suro müdonge Khrista te aronü iyanung. Khrista te aro hiba asütsarü. Khrista te aro hiba phamüling. Khrista te aro ihsa yucho phamüling. Ihsa nyükhulangrü phamüling. Ihsa nohlüm khode khyarünang. Abüdongba hütsüla zeh lile. Abüdongbanü hütsüla nguchi amüla nguchinung liko khali. Ihsa tunü hiroh-i phamüling rode sheli tsirü tsü. Hiroh-i phamüling rode müsi sümrü tsü. Hiroh-i tsangnang müko müro phamüling rode ihsa parü lümdanü nücho bepü. Müi ku atsauba yangchi, müi atsauba yangchi, ta yangchi ko müyo, tange Khrista tsü first. Ako thsasong. Abüdongba hiba phamüling la nü yong ko yong yarabai. Abüdongba Jisu Khrista nü. Michang thanye binü ala thsako nü rangyo chenge ang. Hütsüla michang nü nü mükohnung. Kih khanying, shukula, Daniel rangyo chenge, abi anengse jo dangkhidangnang, kih khanying pemi, Abüdongba Tsingrangbanü rüti jüchoko, hiba phamüling la, Daniel nü Abüdongba khyang anengse jüchoko. Khode phamüling künyangsenü khyüchoro, yangthsabanü nüba Daniel Tsingrang, sünü nyümrünang, arüh choke chola, arüh khase benung, shukula arüh züdu sohnung, rangyonung epü, yuzeng jüchoeko. Nühnü hiba phamüling khyüchode. Nühnü nührü kukhi amülung nengdang hiba phamüling hide, Abüdongbanü nü tronung, Abüdongbanü nü langnünung. Nü nengdang, yuse atsa hi müchiba, phamüling ro nyümong tsü, achongcha ro nyümong, alongri ro nyümong, lümdanü ro nyümong tsü, nü nengdang, Abüdongbarü yuse atsa roba nyümong thsanung tsü, amüi chanirüti ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ako ngu nohlüm mütsa kyo, tsangnang müko mürode, khütaba ihrü tsangnang ro. Khütaba ihrü yang hütsüta roro, khütaba arüh yang hütsü dikehro, khütaba hitoi mükap hitaba tu khüta dikehro, khütaba hita ropü mütsingdhingnung, question müthsanung tange hütsüku Abüdongbanü ihsa akang tsichehre, hütsüku Abüdongbanü ihsa langnüreba Abüdongba khyang anengse jünung. Complain thsanung müli, Abüdongba te künyangnü hiba phamüling la aro, akang yuzi atsa khüdu thsaba, Khrista nengla ako ngu nohlüm atsa kyo, atsiba nyükhiti la, khürü phamüling mütocho, tange, hütsütade, jünirü khürünü, hiba phamüling tsü, akang la, akang yuzi atsa khüdueko, ako ite yochoba, ihnü lümkehleko. Akang yuzi atsa. Nü akang la nührü kukhi la tu dikehro Abüdongba khyang du anengse jang. Tu nünü yuchiro achangka nyümong khüdu role, ih rungnümnung ko adela rungnüm du ying, bekhyah anyüh li müliba. Hiba rothsa hi kohchehnung, Khrista yola künyang linung. Ako, ihsanü, hiba phamüling, rangcheh hi, Abüdongba kheh la khode pehjüro, Abüdongbanü yoro, akohba yola ihsa zehnung, hiba akohba tsü Abüdongba Jisu Khrista yo. Ihsa apüm rong. Tu phamüling roro, tu nünü yuchiro, tu nünü nguro, tu dikeh yaro, hirode, Khrista te aro, hiba phamüling khyücho khyüba. Abüdongba jingte, arüh dikehrü tsü, arüh lilaiko, arüh hütsüko müthsanung, achangka nyümong rode, ih ala dangkhidangnang rungnümnung. Ihsa kukhi ihsa mülung ala rungnümnung, Abüdongba Khrista, nü phamüling la, nü yong, Khrista te aro, nü kohchehnung mükap, Abüdongba ata, chünye ko atu, abi yoe, abi adikeh ko achangka Khrista likhyang lüpcho lile, ihsa müchangnü yamüsunung. Mükhurang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, achangka nyümong rode, lüpcho dikehnung, tangi hütsü achangka mah yuzirüti müza müking. Nünü shirünung, atu akhapu tu dikehnung ayonung müko, ringto dali, Khrista te aronü künyang ta, nü phamüling la Abüdongba nü yoba, Abüdongba te künyang longphinü tseng, Abüdongba te yong, ih langnang ih khümchong, akang ayong nü te aro, tsehnung yingchoba, mütsanyangba Abüdongba nü yang rore ko Abüdongba te yong, nü kukhi, nü akang, tu thsaro, tu phamüling ro, Abüdongba nü müdhe lile. Nü müling mah ko, jünirü sü adesü nü tenü amütsau likhangle. Hütsüeko ihsa apümnü ade hiba bekhyah, ihsa phamüling Abüdongba Jisu Khrista yola. Taroso ko müyonung tangi künyangnü, ihrü kukhi phamüling alongri lümdanü, lümthingba, ihrü yucho lümthingba, ihrü nyükhulangrü lümthingba, apümnü khehla, aronü mungnung, akonü yola aronü hiri kohchehnung ko yonü, müchangnü dangkhidangnang hiba amübü khangdire.